Hai everyone, kita bertemu lagi pada hari ini. Ada Nabila Takia dan juga Nyoman Paul hari ini yang akan menemani kalian ya. Dimana guys, seneng banget ya Mimin bisa kembali lagi. Ini dia ada Nabila Takia si cantik ya. Nah guys, ini berita kurang menyenangkan ya, karena Paul sama Nabila Takia ini sama-sama lagi sakit ya. Karena mungkin kecapean juga ya guys, karena kan padat banget jadwalnya, hampir ya setiap hari kalau nggak 2 hari sekali mereka ini manggung. Kalian bayangin manggungnya tuh bukan di satu kota aja ya, tapi bisa macam-macam guys ya, dan bisa dibilang lalu lalang lah mereka ini ya. Jadi pasti capek banget, apalagi ya istirahatnya juga terbatas ya. Kalian tahu sendiri ya, Paul sama Nabila ini kecapean guys, kasihan ya mereka ya. Dan ini ada momen saat Paul ini khawatir banget ya, karena Nabila tuh batuk-batuk guys ya sebelum manggung kemarin ya. Ternyata mereka sama-sama sakit ya, lagi sakit, lagi flu, apalagi cuaca juga kan kalian tahu sendiri ya. Jadi wajib banget jaga kesehatan ya, yang paling penting ya. Apalagi Paul, Nabila kerjaannya banyak banget ya, jadi wajib banget jaga kesehatannya. Nabila juga kemarin sebelum dia manggung guys ya kan, dia ini batuk-batuk ya. Paul juga sama batuk-batuknya. Jadi kita doain semoga cepat sembuh ya, karena kan kedepannya mereka bakalan ini ya, makin rame lah pastinya. Apalagi sebentar lagi ya kabarnya Paul sama Nabila bakalan rilis single ya. Kita doain semoga secepatnya sih guys ya, karena nggak sabar banget gitu loh. Nih ya, doa kalian guys buat Paul sama Nabila ya, cepat sembuh tentunya ya, jaga kesehatan. Karena suara mereka kan guys, mahal banget ya, jadi harus banget dijaga. Apalagi kan batuk nanti mempengaruhi suara kayak gitu. Doain ya Panal semoga cepat sembuh.